Ciao a tutti ragazzi sono NDD e bentornati con Need for Speed Rivals Ok oggi faremo la carriera poliziotto e dobbiamo fare, dobbiamo fare, dobbiamo fare, che dobbiamo fare? Non lo so neanche io che dobbiamo fare, risposta rapida, sì due risposte rapide, facciamo questo, che ho già fatto in realtà Però ovviamente non aveva registrato un tubo, sono, ho abbandonato, non lo so, non lo so Comunque, dobbiamo fare due risposte rapide, guadagna 75.000, non mi ricordo più Oro in due risposte rapide, autovelox a 322 all'ora, ma io mi domando, 322 all'ora, non so un po' tantini No adesso io c'ho da fare il 10-8, morca vacca, oddio che liscio Eh amore mio drifta, comincia a drifta, non mi stressa la vita, accelera, si vedono le ventole della macchina, è impressionante, spettacolare regale Aspetta, mmmm, erano in due, uno dei due o dopo via, per forza Non c'erano altri cacchi, non c'erano altri cacchi o dopo via, per forza, uno dei due, andava preso Eh, vedi come drifta bene, eh, è fatta bene però, eh, è fatta molto bene, cacchio Levede, non vedi che mi fai urtà, ecco, meno un secondo, più di un secondo, ma porca di quella vacca Ti devi togliere dai cocommeri, come tutto di, in cinese Ah, toglie, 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 eh, va bene così in cinese Levati pure tu, me va destatta appresso per tutto il tempo, levede Oh! Ma che cacchio, ma no! Ma porca di quella vacca, io volevo tagliare e lui mi ha dato penalità Perché è come se avessi sbattuto, ma batta a pian... mmmm, di fegatelli Porca vacca No, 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 c'è da dirlo qui, porca vacca Ecco, mo' mi dà la penalità perché ho sbattuto contro qui i cosi, scommettiamo Non c'è, non c'è un principio, non c'è un principio, non c'è... coerenza, cacchio Ah, macchina Oddio la macchina, oddio la macchina Uffa, che liscio Ah, signore, è un'altra macchina 2.13, eh, l'allero Vieni qui Uh, con Ferrari, bellissimo, vieni elicottero Vieni qui che ti smandroppo tutta la macchinina Vieni che te la smandroppo tutta, vieni Testina, vieni, testina Di cazzo Dai, testina, dai Accelera Fammi... Uuuuh, maledetto Vieni qui, maledetto Maledetto, ho usato un coso contro di me Maledetto schifoso Dai, carica, carica Coricalo Mamma mia, ti sto smandrappando tutta la macchina Vieni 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 Orca vacca Ah, l'abbiamo preso Bravi, Cici Bravi Allora, adesso andiamo a curare la macchinina, però, eh Ehi Elevate O vuoi inseguire? Seguilo, ma non mi rompe le cacchie Adatta Alla me Oh Perfetta Guarda, questa macchina quant'è bella, raga Impressionante Impressionante Allora, dove sei? Adesso ti vengo a prendere insieme Volo Cioè, tu stai inseguendo una Porsche o un Lamborghini con quella? E che giaguaro Vieni, tesorino, vieni Ah, l'abbiamo preso già E che pizza, però Uffa Non c'ho neanche il tempo di Di Sbrattappagli un po' il culo Voglio Strambattagli un po' il culo E non c'ho il tempo Perché? Perché sti fide papino Già hanno finito E l'hanno Eliminati Guarda quanti siamo Tutti qui stiamo, eh Ecco Andate da là E io vado da qua Eh, se no Scusate Stiamo tutti insieme Famo man bassa E non risolvemo un trucco Eccolo Un 3 Bene Vieni, tesorino Vieni Che adesso Usiamo i gadget contro di te Amore Vieni Che me ne mancano due Che macchina è? Uh, Lamborghini Non è qui No, non è un Lamborghini Cos'è? Non lo riconosco Cos'è? Uh Uh Madonna santa Ah, McLaren Uh Preso Vieni, tesorino Vieni Che me ne manca uno solo Bastardello Vieni, bastardello Vieni Addio Dio santo Che tramba Ma chi A volte sono un po' Troppo Stupidi Mmm E qui Ti massacro Giuro, ti massacro Ti elimino Dalla faccia Del Gioco Ti elimino Dalla faccia Del gioco Ti elimino Dai, dammi Questo cazzo Di arete Caricalo Porca vacca Uh Vieni qua Vieni qui Che ho quasi fatto Ti ho quasi bruciato il culo Vieni Vieni, ho detto Preso Uff Che sudata Oh, adesso dobbiamo trovare Un autovelox Che ci supporti Almeno I 300 Allora Dove lo prende Un autovelox Che supporti I 300 Allora Quello che è Interceptor Questo già ho fatto Risposta rapida Già ho fatto E spegni Allarme Mi sta sul cacchio Non serve Spegni Ok Adesso dobbiamo trovare Un autovelox Che supporti I 300 Allora Dove ho un autovelox Che mi piace I 300 Allora Eh, oh Che cazzo ho fatto Dove lo prendo Un autovelox Del genere Sull'autostrada Per forza Per forza Sull'autostrada Mi tocca andare Mi sa di sì Mi sa proprio di sì Mi sa proprio di sì Oh, signore Liscio della peppina Di Mallorca Proprio Un autovelox Abbastanza potente Dove lo prendo? Questa è risposta rapida Sì È risposta rapida Eh, torna indietro Oh No, non rompe Devo fare risposta rapida Sì Di armi E che c'ho I fucili N'entra la macchina Io Sì, sì Sto arrivando Dobbiamo fare oro In risposta rapida Fatemelo fare l'oro No Spegni St'allarme Non mi va De staglia presto A quello adesso Non c'è proprio Ah, Dio Non c'è proprio La fantasia Aspetta un minuto Mamma mia Tutti sti lisci De peppino Tutti sti lisci De peppino De maggiorca Proprio De mallorca De mallorca Uè, macchinina Rimanimi In buono stato Eh, ancora mi servi Oddio Che liscio Ma c'era scritto Quando colpi Niente Ecco Alla Guardate come faccio Il botto io adesso Eccolo Eh, lo sapevo io L'ho presa in pieno Sta maledetta Sta maledetta L'ho presa L'ho presa in cazzo Di pieno Mannaggia Quelle macchine Che non si fanno mai L'affario loro Non si elevano mai Dai cocommeri E levati Comunque no Perché la penalità Non mi ha data Perciò Va bene Se colpisco qualcosa Certo È sempre meglio Non colpire un tubo Perché vorrei arrivare In puntuale Ok, perfetto Allora, ora Questa è l'autostrada Se non erro, no? O comunque Una cosa che gli esomia Se c'è qualche autovelox Oh, madonna Sto a contromano Non me ne ho accorto Sto a contromano Sto a contromano Sto a contromano Sto a contromano Porca vacca Sto a contromano Oddio Santo Dio Mamma mia Sto a contromano Mi serve un Oh Un passaggio di là Grazie Adesso dobbiamo arrivare A 322 E fare una autovelox Ecco Moglia autovelox A 322 Sull'autostrada Non ce stanno Come dodo di? Eccolo 339 Uno Oddio Uno a Oddio sto a 340 41 Non ce credo Sto a 3 piotte e 40 Dio santo 3 piotte In romano Piotte sarebbero 100 Una piotta Sarebbe 100 Un centone Sto a 3 piotte Perché I due zeri Praticamente Si contano come Piotta Quindi a 3 piotte Sarebbero 300 2 piotte Sarebbero 200 Non è difficile Perché vuole imparare il romano Poi mi faccia un fischio Me lo scrive sui commenti Io faccio un tutorial No scherzo No scherzo Però comunque E la macchina Di merda La macchina Di merda Che sta sempre In mezzo Alla merda Di merda La merda Di quando Io mi incazzo Come una bessia Quando non riesco A schivare le macchine Porca di quella vacca C'è anche L'autovelox 200 Qualcosa Non riesco a farlo Me ne manca uno Me ne manca uno Anzi due In 75.000 Però quello Ci arrivo subito Sto a 73 Porca di quella vacca Magliala Eccolo l'autovelox Eccolo L'abbiamo preso Benissimo Adesso siamo A 74.000 Per arrivare A 75 Basta Oddio Ammazzare Un fuggitivo Babam Colpito Vieni elicottero Vieni a darci una mano Alla macchina Dai cazzo Ste cazzo Te macchine Mannaggia Quella put Maledetta Schifosa Perché mi da 37.730 Che sopra Sto a 75 Mi Le Audi Di merda Eh lo so Che è salito Lo so Ormai è troppo tardi Dai dai Porca vacca Eccolo lì Eccolo lì Vieni qui tesoro Che ti vengo a prendere Ti vengo a prelevare Vieni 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 Tesorino Levati Levati Mi stai davanti Mi stai Mi dai fastidio No Ha usato Il turbo Maledetto Maledetto Mazzà quanto Corre col turbo Ma che è Tutto rosso Mo Niente Il gioco Si è impazzito Non so se Sta laggando Aspetta un minuto Che mi devo riparare Ok Ha ripreso Ha ripreso Ha ripreso Il gioco Ha ripreso Forse la velocità dell'auto Che fa laggare Il gioco Però c'ho Una scheda video Della madonna E lui l'arlenta Cavocca Mi fai bestemmiare Mi fai I santi Tiro giù i santi Adesso Accite Pippo T'ho colpito Con la riete T'ho colpito Con la riete Elicotterino Vieni a dare una mano Che la vedo Quanto Difficile Questa E vallo a prendere Perché stai sopra me Oddio Quello si è smandrappato Bravo Bravo Vai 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 Smandrappagli la macchina Dai Dai una bella Cagnata Vieni qui Vieni qui Porca di Quella vacca Bam Oh Ce n'è un altro Infame in due Adesso Mi mettete Vabbè che c'èmo due belle Magine noi Quello c'è il Lamborghini Il Gallardo Io c'ho Hermor Selago Se non riuscimo a pialli Mo Madonna che salto Madonna Madonna Guardate come Mi schianto Da qualche pizzo Guardate Santa Lucia Schiantato Eh io lo sapevo Lo sapevo Me lo sentivo Che mi schiantavo A qualche pizzo io Ah dove vai Dai accelera Zio Accelera Accelera Che stiamo indietro Di milioni Di miliardi Di Di minuti Scusa Fratello Eh l'ho visto Non mi freghi Non mi freghi Dove sono andati? Qua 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 Non è questo Porca vacca Maledetta Porca vacca Maledetta Madonna mia Adolorata La macchina Me la sta massacrando Dove è andata? Eh Sì Sì Riesco a vederlo Ma sta lontano Sta lontano Sta troppo lontano Ma va? Gli avete messo Una schitta Stop Con ste macchine Dovete mettere i posti Dei blocchi Quelli seri Quelli che I carri armati Quando gli vanno addosso Porco due Esplodono Devono esplodere La macchina Dio santo Dov'è? Dov'è il testina? Oh Eccolo il testina Scusa Fratello Scusa Fratello Scusa Non t'ho visto C'è t'ho visto Ma non l'ho fatto a posto Stavo girando Eh Porca di quella vacca Di quando non drifta E quanto sbrocco Quando non drifti Dai Dai Che ti sto venendo A prendere Piano piano Ci arriverò Prima o poi Da te Ho riparato pure l'auto Ti è attaccata A sta ceppa De ciucelo Oddio santo Vieni qua Vieni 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 tesorino Che ti smandrappetto Il testina Di macchina Che ti ritrovi Preso Bravi Ottimo lavoro Ragazzi Ottimo lavoro Mi è piaciuto proprio Spegna Allarme Mefesto A favore No Ecco Lo sapevo io Mi sono Autocolpito Come un Povero Idiota Preso No Sì Che no Dai Solo una ruota Ricarica Riconfia E Riconfiala Non si usano Quelli Non si usano Quelli Scorrettezza Maledetto Oh No Non ho visto niente Te credo Vieni qui Tesorino Vieni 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 Che ti smandrappino La nonna Vieni La zia La cugina La nipote Vieni Vieni Tutte Te le smandrappino E Mazzachet Trampata Che t'ho dato Vieni Vieni qui Che ti smandrappino La cugina Preso Vatten Una Piander Culo Ma con chi L'ho smandrappato Zio Sei rimasto Indietro Ma dove Ma perché Mi mettete In mezzo A corse Che non c'entrano Ne merito Tubo No Mo Io si vede Nato Perché mo Adesso Lo voglio Io quello Ah Vieni qui Che tanto Te arrivo a 75.000 Vieni Vieni Che ti smandrappino La mamma La zia E la cugina Vieni Eccoti là Vieni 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 Fratellino Vieni Porca di quella vacca Sta usa tutto Contro di me Eh sì Il mio veicolo Ha ricevuto danni Se avevi ricevuto Quei danni sul serio Sua vita reale La macchina era esplosa Fratello Genuino Fratello È rimasto fermo Sta andando indietro Schifoso Te piassa in coccolotta Fischio Schifoso Ha fatto il giro E' andato dall'altra parte Sei un maledetto Sei Sei un maledetto Abbi il coraggio Di venire qui E combattere Da davvero pilota Forza Vieni qui Vieni qui Che ti smandrappino Vieni Che te la massacro Quella cazzo di macchina Vieni L'ha messo Le strisce chiudate Bravo Non hanno funzionato Col cazzo Che hanno funzionato Bravo Complimenti Elicottero di merda Proprio Elicottero del cazzo Non so se manco Come si mettono Le strisce chiudate Vieni qui Infame Guardalo Che ha girato Ha girato Un'altra volta Vieni qui Che ti smandrappino Abbiamo preso Rimasti uno Ancora No Non ce la posso fare Non ce la posso proprio fare Un'altro Tenno piano No Ve prego No Ve sto supplicando Io ci sono riuscito Ho fatto tutto Mo vado al posto di comando Chi te se schioppa Mi avete messo in mezzo voi Perché io Oh mazza quanto corri Mi avete messo in mezzo voi però E T'ho preso Ti smacello Ti smacello Ti elimino Ti Ti Sprapagno Preso Basta Spegni St'allarme Mo voglio Voglio GPS Posto di comando Più vicino Oh No Non ce l'ho fatto in tempo Non ho fatto Un tempo a saltare Andiamo al posto di comando Ok ragazzi Anche per questa puntata È tutto Vi posso Vi posso Vi posso niente Che vi posso E piano Che qua sto Eh Danno critico a veicolo Mo mi riparo Non ti preoccupa Mi riparate Eh Ma la so io Ma la so io Va bene Dicevo Come sempre sono Andy D Mi raccomando Iscrivetevi ragazzi Al canale Che qua sta diventando Molto più interessante Del solito Perché Le macchine stanno diventando Molto più potenti Molto più Molto più tutto Allora Entriamo Entriamo Stiamo diventando Molto più Cattivi Con queste auto Molto più potenti Molto più Interessante Direi anche Molto interessante Ok Che ci ha sbloccato Che non mi ricordo Sulla Sulla cosa Inseguimenti iniziati 12 Fuggiti gattirati 6 Fuggiti scappati 5 Eh no Aspetta C'è una incongruenza 5-6 Fa 11 Vabbè Schianti 8 Gagget seguimenti Usati 26 Fuggiti scappati 5 Vabbè Grado aumentato Nuovo gaccio Nuovo auto Disponebola Qual è? Che non mi ricordo No A veneno Non mi dà veneno Perché sbrocco Non mi dà veneno Perché sbrocco Non mi dà veneno Perché sbrocco Bella Mia questa Mia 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 Sono migliore Scolpito Negri Avvolti Nell'oscurità Allora Io prenderei Enforzer Due oro E not Pursuit Ma proprio così Senza guardarci Nemmeno E ci prendiamo Questa La Aventador Aventador Cazzarola Mi raccomando L'iscrizione Porca di quella Facca L'iscrizione A tutti i canali A tutte le cose Che vabbè Lasciate fatte Come cazzo Vi pare Come al solito Ci vediamo Nel prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti